Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме ҫумра ҫывӑх ҫынсем сывӑ пулсан телей те пулатех. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере пурне те савӑнӑҫ сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларне пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш ҫырупа паллаштаратпӑр. Юратнӑ анне кукамай Мария Федоровна Владимирова Элӗк районӗнчи Мӑн Выла ялӗнче пурӑнать. Мартӑн 20-мӗшӗнче вӑл 80 ҫул тутарчӗ. Анне чылай ҫул Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Пире пилӗк ачине вӗрентсе ура ҫине тӑратассишӗн ырми-канми вӑй хучӗ. Аннеҫӗм, ҫак хаваслӑ кун сана чӗререн чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, хурҫӑ евӗр пултӑр сывлӑху. Ҫӑлкуҫ евӗр таптӑр вӑй-халу, пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Сана чунтан юратса ывӑлу, виҫӗ хӗрӳ, кӗрӗвӳсем, мӑнукусем, икӗ кӗҫӗн мӑнуку, хытӑ тухлачусем, мӗнпур тӑвану. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмӗлленнӗ тӑнла пушӑ пур куҫҫулӗшӗн каҫарсам мана ыр-анне. Нумай пуран пыл телейӗ ан чирле эс нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан куян. Юрататӑп, хисеплетӗп эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, ир-анне. Анне, сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне, сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн. Пӗртен-пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Тарапапла пит сӑпайлӑ савнӑ ҫыннӑм эс ялан. Тӑрӑшатӑн тек тумашкӑн кӑмӑла. Сан ӑшпилле сӑну манӑн куҫ умӗнчех чунӑмра. Ӗнен анне. Тунсӑхлатӑп эпӗ сансӑр, халь туясчӗ ӑшшуна. Хыттӑн-хыттӑн ыталасчӗ ман сана. Ҫук хаклийӗ, ҫывӑххийӗ тӗнчепелле ҫаврӑнсан санран ырӑне. Анне, сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне, сана ыр. Ҫурхи илемлӗ кун тумла юхнӑ вӑхӑтра 1944 ҫулхи пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралнӑ Нина Николаевна Ларионова. Хӗр чухнехи хушамачӗ Нӑртти. Ҫамрӑклах ял каччипе Николай Петровичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратуллӑ телейлӗ ҫемьере пилӗк ача ҫуратса лӑпкаса ӳстерсе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗрне пил парса ҫемьелентернӗ. Нумай йывӑҫ лартнӑ, кермен пек ҫурт хӑпартнӑ. Ачисене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма, ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме вӗрентнӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хал, хаваслӑ та ырӑ кун-ҫул пилленӗ вӗсем ачисене. Хисеплӗ аннене, хунямана, асаннене, кукамая тӑхлачӑна, пӑрчӑкан пек ӗҫчен аппана, йӑмӑка, кӳршӗне черетлӗ ҫуралнӑ кунпа пур ырӑ та ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Телей тейӗнӗ пурнӑҫ урапи Нина Николаевна сирӗн ҫурт умӗнчен чарӑнмасӑр иртсе ан кайтӑр. Ырлӑхпа сывлӑх та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл хутаҫҫине сире алран тыттарса хӑвартӑр. Ывӑнмасӑр, такӑнмасӑр, алла туя тытмасӑр утма сывлӑх, ҫӑмӑл пурнӑҫ сунатпӑр. Нина Николаевна тӗрӗ тӗрлеме, аса-нуски, ӑшӑ кӗпе ҫыхма ӑста. Ун аллипе ӑсталанӑ тӗлӗнмелле илемлӗ минтер пичӗсем кашни ачин кил-ҫуртне илем кӳреҫҫӗ. Пирӗн анне питӗ нумай ҫул Патӑрьелӗнчи санэпидемиологинчи дезинфектор пулса ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑранпа 20 ҫул ытла ялти чиркӳре ӗҫлет. Тӗрлӗ хисеп хучӗсене, тав ҫырӑвӗсене тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ, вӑрҫӑ ачи. Анне, эсӗ ялти хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Ҫак уйӑхра кӗҫӗн ывӑлӗ Валерӑпа Ольга кинӗ, Таня мӑнукӗ те сумлӑ юбилейсене уявлаҫҫӗ. Вӗсене те чаплӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Питӗ шел, атте ачисемпе савӑнса пурӑнаймарӗ, вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗ. Аннен юратса ӑшӑлӑхшӑн, ырӑлӑхшӑн, таса пилшӗн тав туса ун умӗнче эпир ачисем пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Ан чирле, ан ватӑл, ан хурлан, ан кулян, анне, эсӗ ялан пирӗн чӗрере. Эпир ирте каҫ та чунпа санпа пӗрле. Юрататпӑр, пурӑнсам эс пулсам ҫӗр ҫулччен пирӗнпе пӗрле. Ҫутатсам пирӗн ҫулсене, ӑшӑтсам пирӗн чунсене. Салам вӗҫтерекенсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, хӑтӑ тӑхлачисем, вунӑ мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур ырӑ тӑванӗ. Аннеҫӗм, сан ятупа эсӗ юратакан юрӑ янрать, Лидия Изекеева юрлать. Ачалӑха тепӗр хут таврӑнасчӗ, чупасчӗ ем-ешӗл сукмакӗпе. Анне чӗрҫи ҫине пырса ларасчӗ, лӑпкасчӗ ачаш ҫеҫ хулпуҫҫине. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Ҫамрӑклӑх сисӗнмесӗр вӗҫсе иртрӗ, ҫаврӑнса пӑхми чупаҫҫӗ вӑхӑтсем. Пурӑнан ҫутне никам тытса чараймӗ, ытла кӗске-ҫке ун тилхеписем. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Сывлӑм шӑршиллӗ улӑхпа чупасчӗ, ҫыхасчӗ пуҫ кӑшӑлсӑр чечекрен. Вӑрман уҫланкинче ҫеҫке пухасчӗ, парнелесчӗ аннене кунсерен. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр. Акӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Чун-чӗрере юлташсене упрасчӗ, пӗрле выляса ӳснӗ туссене. Ӑшӑ салам ҫипеле вӗҫтересчӗ аслӑ тӗнчен кашни кӗтесине. Эпир атте-анне сывӑ чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Асамлӑ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Юратнӑ аннене, хаклӑ хӗрӗме, ытарайми асаннене кукамая, хисеплӗ аппана, йӑмӑка, инкене, Патӑрьел районӗнчи Треньел ялӗнче пурӑнакан Валентина Николаевна Ивановӑна ҫуралнӑ кунӗпе чунтан савса саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче, эсӗ пирӗн телей, эсӗ кулсассӑн ҫурт ҫуталать, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗшши. Пирӗн анне пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче туслӑ сакӑр ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен килӗштерсе ӳснӗ, пӗр кашӑкран тенӗ пек апат ҫисе пурӑннӑ. Халӗ те туслӑ пурӑнаҫҫӗ, кашни уяврах тӗл пулаҫҫӗ. Эпир те ачасем вӗсенчен тӗслӗх илетпӗр. Пирӗн аннен шӑпи ҫӑмӑлах пулман, инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ. 1979 ҫулта ҫак ялтах пурӑнакан Евгений Алексеевич Ивановпа пӗрлешнӗ. Вӗсем икӗ ача, Надежда хӗрӗпе Константин ывӑлне ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем ҫемьеленсе йӑваран вӗҫсе кайнӑ. Ывӑлӗ Мускав облаҫӗнче мӑшӑрӗпе, хӗрӗпе ывӑлӗпе, хӗрӗ Рязань облаҫӗнче мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлӗпе пурӑнаҫҫӗ. Шел те, атте 37 ҫултах пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак суран паян та тӳрленмест, унӑн сӑнарӗ яланах пирӗн асра. Аннене, ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Вӑл ӗҫре нихӑҫан та хӑраман. Нумай ҫул Треньелӗнчи кирпӗч заводӗнче тӑрӑшрӗ. Анне Патӑрьелӗнчи почтальонра тивӗҫлӗ канва тухиччен ӗҫленӗ. Халӗ ватӑ амӑшне пӑхать. Эпир тӑванӗсем ӑна пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ таса та ҫутӑ пултӑр. Тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, тетӗшӗсем, инкӗшӗсем, йӑмӑкӗсем, кӗрӗвӗсем, шӑллӗсем, кинӗсем, вӗсен ӗҫӗсем мӗнпур тӑванӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Дорогую и любимую мамочку, бабулю Нину Куприяновну Борисенкову, проживающую в городе Чебоксары, поздравляем с 80-летним юбилеем. Родилась она 22 марта 1942 года в селе Сотниково Марпасадского района. Мамочка, бабуля наша родная, эти нежные строки тебе, самой и самой красивой, самой доброй на этой земле. Пусть печали в твой дом не заходят, пусть болезни пройдут стороной. Мы весь мир уместили в ладони и тебе подарили одной. Но этого было бы мало, чтобы воздать за твою доброту. Мы всю жизнь, наша милая мама, перед тобой в неоплатном долгу. Спасибо, родная, за то, что растила, за то, что взамен ничего не просила, что горе и радость, деля пополам, во всем лучшей доле желала ты нам. Красивая, заботливая, нежно-нежная, ты нам ежедневно и вечно нужна. С поздравлением дочка, внук со своей семьей, правнучка Влада. Утатӑп шухӑш авӑрне сана аса илсен. Ҫухатнӑ телее тупмашкӑн ҫӑмӑл мар иккен. Пире тахҫан шӑпамӑр ахальтен паллаштарман. Эп мӗншӗн ҫавӑн чух ҫакна пачах та тавҫӑрман. Шӑвать кун-ҫул, иртӗ каҫ та малалла. Ман пурнӑҫа ирттересчӗ санпала. Ларсам эппин эс савниҫӗм юнашар. Юратӑва упрама тупа тавар. Хуркайӑксем таврӑнаҫҫӗ кӑнтӑртан. Ем-ешӗл тум пӗркенет ҫурхи вӑрман. Хӗвел шевли такӑнать ҫӳл тӳперен. Шӑп паянтан йӑлт пуҫларӗ ҫӗнӗрен. Эс ман пата пин-пин чечек сарса кӗпер хывсан. Сасартӑках ҫухалчӗ уйрӑлу ҫырми куҫран. Пӗлетӗн-ши мӗн чухлӗ кӗтнӗ эп ку саманта? Эпир каллех пӗрле мӗскер ҫитмест-ши халь тата? Шӑвать кун-ҫул, иртӗ каҫ та малалла. Ман пурнӑҫа ирттересчӗ санпала. Ларсам эппин эс савниҫӗм юнашар. Юратӑва упрама тупа тавар. Хуркайӑксем таврӑнаҫҫӗ кӑнтӑртан. Ем-ешӗл тум пӗркенет ҫурхи вӑрман. Хӗвел шевли такӑнать ҫӳл тӳперен. Шӑп паянтан йӑлт пуҫларӗ ҫӗнӗрен. Мана текех ан хӑварсам эс тусӑм пӗр-пӗччен. Телей курки туса ҫеҫ тӑрӑп пирӗн ӳлӗмрен. Тулта ҫӑвать-и ҫумӑр е шавлать-и ҫил-тӑман. Чунра ӑшпиллӗ кӑмӑл-туйӑм пултӑрччӗ ялан. Шӑвать кун-ҫул, иртӗ каҫ та малалла. Ман пурнӑҫа ирттересчӗ санпала. Ларсам эппин эс савниҫӗм юнашар. Юратӑва упрама тупа тавар. Хуркайӑксем таврӑнаҫҫӗ кӑнтӑртан. Ем-ешӗл тум пӗркенет ҫурхи вӑрман. Хӗвел шевли такӑнать ҫӳл тӳперен. Шӑп паянтан йӑлт пуҫларӗ ҫӗнӗрен. Шӑвать кун-ҫул, иртӗ каҫ та малалла. Ман пурнӑҫа ирттересчӗ санпала. Ларсам эппин эс савниҫӗм юнашар. Юратӑва упрама тупа тавар. Хуркайӑксем таврӑнаҫҫӗ кӑнтӑртан. Ем-ешӗл тум пӗркенет ҫурхи вӑрман. Хӗвел шевли такӑнать ҫӳл тӳперен. Шӑп паянтан йӑлт пуҫларӗ ҫӗнӗрен. Хамӑрӑн юратнӑ аппана, аннене, кукамая, асаннене Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан Любовь Николаевна Ивановӑна 85 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Люба аппа мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ хыҫҫӑн ачалӑхӗ те ҫӑмӑлах пулман. Ҫичӗ класс хыҫҫӑн хӗр амӑшне шеллесе Шӑмӑршӑ вӑрманне вутта кайса ҫӳреннӗ. Владимир облаҫӗнче торф кӑларнӑ. Ҫитӗнсе ҫитсен ял каччипе Николай Абрамовичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫурт-йӗр ҫавӑрса Победа колхозра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. Люба аппан тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Арҫын ӗҫне те тиркемен вӑл. 25 ҫул арманта выльӑх-чӗрлӗх валли тӗш тырӑ авӑртнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Йыснапа вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Ачисене пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тума пулӑшнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ Николай Аврамович вунӑ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Улми улмуҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ ваттисем. Кӗҫӗн хӗрӗ Оля аслӑ медицина сестри пулса вӑй хурать. Ӗҫтешӗсен умӗнче пысӑк хисепре. Вӑтам ывӑлӗ Владимир халӑха ӑшӑ та тутлӑ ҫӑкӑрпа тивӗҫтерет. Вӑл усламҫӑ. Ӑна ӗҫре пурте хисеплеҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Алексей тивӗҫлӗ канура. Вӑл питӗ ырӑ чунлӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Час-часах амӑшне пулӑшма ҫитеҫҫӗ. Люба аппа нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хӑват патӑр. Саламлаканӗсем Валя кинӗ тата унӑн ачисем Оля хӗрӗ, Володьӑпа Алексей ывӑлӗсем, кӗрӳшӗ, кинӗсем, пилӗк мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, Лисицынсемпе Петровсен ҫемйисем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать? Пурнӑҫри телей ҫинчен. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр Маргарита Семеновна Андреева 1965 ҫулхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи пӗрремӗш Ҫӗньял ялӗнче кун ҫути курнӑ. Эпир ӑна пур йышпа 57 ҫул тӑрнӑ ятпа саламлатпӑр. Шкул хыҫҫӑн вӑл Шупашкар хулине ҫул тытнӑ. Пӗлӳ илсен электроаппарат заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах Экра предприятире тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пирӗн Маргарита пуян ҫын. Унӑн ҫумӗнче мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ пур. Варьӑпа Тимофей шкулта вӗренеҫҫӗ. Саша виҫӗ ҫулта, Настя тӑватӑ уйӑхра. Коля пиччӗшӗн нарӑс уйӑхӗнче 65 ҫулхи юбилей пулчӗ. Лена аслапӑшӗ 68 ҫул тутарчӗ. Шел пулин те кӑҫал тӑхрӑн ватӑ ҫула ҫитсе ашшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Вунӑ ҫул каялла амӑшӗн пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Аттепе аннен хӑйматлӑ хӗрӗпе кӗрӳшӗ ялтах пурӑнаҫҫӗ. Хӑйматлӑ хӗрӗн нарӑс уйӑхӗнче 75 ҫулхи юбилей пулчӗ. Вӗсене пурне те саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем Мускаври пӗртӑванӗсен ачисем, хӑйсен ҫемйисемпе, хулари тӑванӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Красноармейски салинчи тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем. Тӑвансем пӗрле пулсан, алла-аллӑн тытӑнсан, чунра асамат карасан, пулӗ ырлӑх сан та ман. Тӑвансем пӗрле пулсан, кӗреке тулли ларсан, ҫепӗҫ юрӑ шӑрасан, пулан ӗмӗр эс пуян. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Тӑвансем пӗрле пулсан, ӗҫӗсем кал-кал пырсан, ӑш сӑмахсем каласан, пурнӑҫ тулӑхсан та ман. Тӑвансем пӗрле пулсан, кӗреке тулли ларсан, ҫепӗҫ юрӑ шӑратсан, пулӑн ӗмӗр эс пуян. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ редакци. Пурне те таса сывлӑхпа ӑнӑҫу сунатпӑр. Паян эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса ҫывӑх ҫыннӑма, юратнӑ мӑшӑра, аттене, Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче пурӑнакан Петр Николаевич Колпакова 61 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑм йышлӑ ҫемьере ӳснӗрен мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса юратса ҫитӗннӗ. Шкул вӗренсе тухсан Шупашкарти суту-илӳ училищинче пӗлӗвне туптанӑ. 1975 ҫулта тӑван тӑрӑха таврӑнса райпо тытӑмӗнчи ревизорта ӗҫлеме пуҫланӑ. Кайрах Хусанти коопераци техникумӗнче вӗреннӗ. Петр Николаевич Ҫӗпрелти райпора 45 ҫул ытла тӗрлӗ должноҫре вӑй хунӑ. Кооперацине аталантарас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ ӗҫшӗн ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ. Халӗ атте тивӗҫлӗ канура пулсан та ал усса лармасть, кил-ҫуртра тӑрӑшать. Петр Николаевичӑн ҫутӑ телей те юнашар. 1981 ҫулта вӑл Лариса Шакинӑпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ, пӗчӗк мӑнукӗсем кил-ҫурта илем кӳреҫҫӗ. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, тӑванӑм, ҫуралнӑ кунупа чунтан саламлатпӑр. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Юратнӑ та ҫывӑх ҫынсем малашне те санпа юнашар пулччӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ӑнланнӑшӑн, хӗрӳ чӗрешӗн. Хаклӑ ҫыннӑм, ҫулсем иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал улшӑнсах пытӑр. Малашне те килӗшне упрама ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Ҫуралнӑ кунпа сана саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем тата мӗнпур тӑванӗ. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса курать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вӑйлӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра аннене, кукамая, асаннене Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче пурӑнакан Антонина Васильевна Абужаровӑна 85 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, вӑл вӑрҫӑ ачи. Тӑватӑ ҫулта чухне ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ, каялла киле килме тӳр килмен. Инкек-синкекне нумай курнӑ анне, мӗн ачаран фермӑра ӗҫленӗ, колхозра тӑрӑшнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Ӑна ӗҫ ветеран ятпа хисепленӗ. Халӗ те пушӑ лармасть, чӑх-чӗп пӑхать, алӑ ӗҫӗпе аппаланать. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача пӑхса ӳстерчӗҫ. Халӗ мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем ӳсеҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, кукамай, асанне. Кун-ҫулу вӑрӑм та телейлӗ пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе утсавӑнса малла. Пуҫу ҫийӗн сар хӗвел ялан йӑл култӑр. Сан сывлӑхушӑн савӑнса. Эсӗ пирӗн телей, эсӗ пирӗн ылтӑн, эпир сана юрататпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улах, симӗс улах, симӗс улах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫава сасси, ҫава сасси, ҫава сасси янраяр. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрар. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрар. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑрӗ, куна сая ярар мар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫуна тӑсса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Ҫак илемлӗ кун эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене, Муркаш районӗнчи Сӳлеменкасси ялӗнче пурӑнакан Роза Михайловнӑпа Юрий Поликарпович Алексеевсене ылтӑн туйпа чун-чӗререн чи ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа саламлатпӑр. Роза Михайловнӑпа Юрий Поликарпович 50 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче шӑписене пӗрлештернӗ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Унтанпа мӗн чухлӗ шыв юхмарӗ пуль, пӗрле пурнӑҫ йӗркелерӗҫ, пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ, кашни юратса ҫитӗнтерчӗҫ, чӗре ӑшшине пачӗҫ. Халӗ ачисем ҫемьеллӗ, аттепе аннен ултӑ мӑнук тата икӗ кӗҫӗн мӑнук. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпех вӑй хунӑ. Атте Пердавик совхозра, анне 30 ҫул ытла Рыккассинче сысна ферминче, 45 ҫула ҫитсен Шомикри интернатра 18 ҫул ӗҫленӗ, унтан тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ, наградӑсем нумай вӗсен. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Пирӗншӗн, ачисемшӗн, атте-анне пурри тем пысӑкӑш савӑнӑҫ. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире ыррине сунатпӑр. Сирӗн вӑй-халӑр ан иксӗлтӗр. Ачӑрсем шӑрҫа евӗр таҫта сапаланса пӗтнӗ пулсан та, чунпа эпир яланах сирӗнпе пӗрле. Тавах сире аттепе анне, саламлаканӗсем ачисем, кӗрешӳпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Анне мана ҫуратрӗ те, ҫуратрӗ те юратрӗ. Вӗлтрен ҫине пӑрахнӑ пек нуша ҫине пӑрахрӗ. Вӗлтрен ҫине пӑрахнӑ пек нуша ҫине пӑрахрӗ. Анне мана ҫуратсассӑн сӑпка ҫине выртарчӗ. Атте пырса сиктерчӗ те эс телейсӗр ҫав терӗ. Анне пырса сиктерчӗ те сан телейӳ ҫук терӗ. Пирӗн атте урамалла крыльца кӑлараймарӗ. Хӑй юратнӑ сарӑ хӗрне савса ӳстереймерӗ. Хӑй юратнӑ сарӑ хӗрне савса ӳстереймерӗ. Пирӗн ума симӗс курӑк шӑтри пуль те типре пуль. Маншӑн ыр кун пулчӗ пуль те, пулчӗ пуль те иртре пуль. Маншӑн ыр кун пулчӗ пуль те, пулчӗ пуль те иртре пуль. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман тӗле. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман тӗле. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Хура саппун манӑн виҫҫе, епле ҫакса пӗтерес? Куҫҫульпеле пите ҫуса, епле ӗмӗр ирттерес? Куҫҫульпеле пите ҫуса, епле ӗмӗр ирттерес? Шыв сапсан та темӗн чухлӗ, хӗлле курӑк шӑтас ҫук. Куҫҫульпеле ҫӑвӑнсан та иртнине тавӑрма ҫук. Куҫҫульпеле ҫӑвӑнсан та иртнине тавӑрма ҫук. Ма кайрӑм-ши эп вӑрмана, шур урана хуратма? Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши те ӗмӗре хӗн-хур курма? Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши те ӗмӗре хӗн-хур курма? Эп ҫуралнӑ вӑхӑтра та пирӗн умра шыв юхнӑ. Ҫавӑ ҫурхи шывпа пӗрле ман телей юхса кайнӑ. Ҫавӑ ҫурхи шывпа пӗрле ман телей юхса кайнӑ. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ма. Шупашкар районӗнчи Ункӑпуҫ ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене Лидия Васильевна Фоминана пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 90 ҫултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем сакӑр ачи, 17 мӑнукӗ, 17 кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Елчӗк районӗнчи Яманчури ялӗнче пурӑнакан Юрий Васильевич Краснов пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна чыслӑ уявпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ татах та нумай ҫул вӑй-хӑват патӑр. Ҫуталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун, саламлатпӑр сана ҫак илемлӗ кун. Сар хӗвел ҫутаттӑр кӑвак тӳпере, юрату хӗмлентӗр ялан чӗрере. Ан кулян ҫулсем иртнипе, пурнӑҫа юратса пирӗн телейпе, Турӑ сана пулӑштӑр йывӑрлӑха ҫӗнтерме, сывлӑха упра 100 ҫула ҫитме, ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ылтӑн-кӗмӗлрен те хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми савнӑ мӑшӑра, пурнӑҫ парнеленӗ аннене, тараватлӑ хунямана, Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вырӑс Тимеш ялӗнче пурӑнакан Раиса Егоровна Моисеевӑна 80 ҫулхи ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Пирӗн аттепе анне ҫичӗ ача, виҫӗ хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. 2021 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр, эпир сана вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек иксӗлми тапса тӑракан вӑй-хӑват тулли телей сунатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ уйӑх та, ӑшӑ хӗвел те, тайма пуҫ сана пуриншӗн те, уҫӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн, пире аҫусене, мӑнукусене яланах тараватлӑн кӗтсе илсе ырӑ сунса ӑсатса янӑшӑн, пулӑшнӑшӑн, пире ӑнланнӑшӑн тавах. Пурнӑҫ ҫулӗ пултӑр ҫутӑ, тӳпери ҫут ҫӑлтӑр пек, сывлӑху та пултӑр ҫирӗп, чӑвашсен юманӗ пек. Санпала ялан ҫӳреччӗр ӗмӗт шанчӑк юрату, куҫусем ялан йӑл ҫиҫчӗр. Ӗмӗр пурӑнсам тату. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, юратнӑ мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсемпе кӳршӗсем. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах. Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче пурӑнакан Вера Филимоновна Никитина ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра вӑй хунӑ. Нимӗнле ӗҫрен те хӑраман. Фермӑра дояркӑра ӗҫленӗ ҫулсенче малти ретре пулнӑ. Хӑмла та ӳстернӗ, сурӑх пӑхнӑ, колхозри ӗҫсене хутшӑннӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Аттепе Альберт Павловичпа пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Олег ывӑлӗ Чулхулара тӗпленнӗ, ҫемьеллӗ. Светланӑпа Валера Тутарстанра пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем те ача-пӑчаллӑ. 60 ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрӑн ҫичӗ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем аслашшӗпе асламӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ патне тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра Вера Филимоновна Никитинӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Пурнӑҫ ҫилене туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт ӑшши, эс пурри чӗре тивлечӗ, эс пирӗншӗн чи хакли. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем. Пире никам та уйӑраймӗ, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва. Пирӗн атте Владислав Филиппович Яковлев пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 85 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, мӗн ачаран ӗҫлесе ӳснӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ачасен пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑ. Салтакран таврӑнсан Ленин ячӗллӗ колхозра 45 ҫул водительте ӗҫленӗ. Хисеп хучӗсем, медальсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пӗр ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫитӗнтернӗ, пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Ялта вӑл ятлӑ хисеплӗ ҫын. Хӑнасене тӑвансен яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Эпир йӑмӑкӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем Владислав Филипповича сумлӑ уявпа чӗререн саламлатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ан ватӑл, ан чирле, яланах кӑмӑллӑ пул. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Лида йӑмӑкӗ, тӑванӗсем. Атте, ларсам эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтавпала чыса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Пурне те пысӑк салам. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене Тутар Республикинчи Пӑва районӗнче пурӑнакан Валерипе Рита Никифоровсене 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Валерий Владимирович 1952 ҫулхи пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Рита Вениаминовна вара пушӑн 15-мӗшӗнче. Вӗсем иккӗшӗ те Пӳркел ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Рита Вениаминовна халӗ те Валерий выртса илнине астӑватӑп-ха тесе кулса аса илет. Пурнӑҫ ҫулӗ пылак та тикӗс пулман вӗсен. Кӑҫал пӗрле юратса пурӑнни 48 ҫул та ҫитрӗ. Вӗсен пӗр ывӑл та икӗ хӗр, ултӑ мӑнук. Яланах савӑнӑҫпа кӗтсе илеҫҫӗ тӑванӗсене, юлташӗсене. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе пӗр чирлемесӗр, кулянмасӑр утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан хӑват, канӑҫ сунатпӑр. Пире савӑнтарса тата нумай-нумай ҫул пурӑнӑр. Эсир телейлӗ пулсан эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Пире ӑс панӑшӑн, ӳстернӗшӗн пӗтӗм кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ, ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сирӗн хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун чӗрере. Эпир сире питӗ юрататпӑр. Саламласа ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр, аҫӑрсенчен курсамӑр пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑлӑр, ан чирлӗр нихӑҫан. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас пулсан икерне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпани ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201. 10-70. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.